Rahasia lima bahasa cinta sè ta' bânnya' orèng onèng. Dhâddhi, mon empèyan menggunakan lima bahasa cinta, pastikan ana'na panjhennengngan nèka onèng jhâ' panjhennengngan cinta ka ana' ka'dhissa'. Sè partama, pabânnya' mojhi, pasakonè' ghighiri. Ulangnga polè. Sè partama, pabânnya' mojhi, pasakonè' ghighiri. Sè biyasa, bânnya' aghighiri, sakonè' mojhi. Karna napa? Ana' nèka alemman, lebur èyalem. Ma', tang repot nilai rendha, Ma', 4. Bhâghus, Cong. Bhâghus, jârèya. Sè pentèng bâ'na semangat asakola. Senneng ta' senneng? Ma', engko' ta' ongghâ ka panggung ghellâ', Ma'. Ta' ollè hadiah, ta' ollè trofi. Bhâghus bâ'na, Corong. Ta' marèpot engko'. Engko' nyaman ko' roko'an neng è bâbâ. Ta' ampon ta' ka attas panggung. Aro sè laèn, ra, ka attas panggung marèpot orèng seppona, ra, Cong. Bâ'na bhâghus. Sè pentèng bâ'na asakola. Senneng ta' senneng? Senneng. Ma', tang kalambhi rèya kotor, Ma', engko' amaèn cellot neng è sakola'an. Tenang, sè pentèng bâ'na sehat, Cong. Ghun bârâ' kalambhi ada So Klin Power. Ha, nèka iklan nèka. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Kiai Habibullah Salman, S.H., S.Thi., M.Ag. Kepadanya dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma' katon korang kompak. Ngèrèng sè pelka' ngènom ghâllu, sè lapar kakan pentolla ghâllu. Marè ta' patè taserna ajâwâb salam. Pakompak ghi? Panas nèka, marè. Panas, ngèrèng cellebbi kalabân salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ashabal afadil sè abdhina hormati tor ta'dhimi, Ketua Yayasan, Ketua Yayasan Pendidikan Ma'arif Nahdlatul Ulama, ghi ka'dinto sè molja Bapak Matlub Ansori, S.Pd. Sè abdhina hormati tor ta'dhimi pangasuh èngghi ka'dinto Kiai Mu'aruf. Tor jhughân sè abdhina hormati tor ta'dhimi Kepala Sekolah TK Muslimat 3, Ibu Suwarni, S.Pd. Tor jhughân ta' kalèp sè abdhina hormati tor ta'dhimi Kepala Desa Lobuk sè molja Bapak Saleh. Tor jhughân sadhâjâ kiyaè-kiyaè, ghuru ngajhi, ustad dan ustadzat sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma'èpon ajunan tong-sèttonga tanpa mengurangi rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' ajunan sadhâjâ, sè malar moghâ sadhâjâna èparèngana kasèhatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin, Bu. Tekka' panas, Bu. Amin. Malar mandhâr sadhâjâna èparèngana kasejahteraan. Èngghi pakajâ, Bu. Amin. Malar mandhâr sadhâjâna èparèngana kasabbhârân. Malar mandhâr sadhâjâna èparèngana mora rajhekkè. Amin ya rabbal. Shalawat tor salamullah malar mandhâr tettebbhâ Tèbâ'â kaator dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapa', Ibu sè samè-samè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, roma ghubu', roma sederhana, è dhâlemma bânnya' kajuna. Orèng lobuk nèka padâ bhunga karna bânnya' pèssèna. Amin. Ma' ghulâ bânnya', ma' onèng jhâ' bânnya' pèssèna. Jhârânna bâbellu'. Sè nompa' tong-sèttong. Mon sè ngasèttong jhârân èkambhuli, kan ta' patè bânnya' pèssèna. Sèttong jhârân 3 juta, bhender ghi? Sanapa 5 juta? 500? Ya. Mon 500 ghulâ terro ngonjhângnga kèya. 2 juta. Èngghi, 2 juta èngghi. 1,5 juta kalè bellu' sanapa? Boh. Bârâmma? 1,5 juta kalè bellu' sanapa? 12 juta. 1,5 juta ètompa' 2 jam. Sè nyarè 2 bulân. Kan soghi berarti. Soghi dâri pèssè, soghi dâri ènjhâman. Sè penting, amin ya rabbal alamin. Para rabu sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng kèr-pèkkèr, anapa sampèyan ma' bângal makalowar pèssè 1,5 juta? Ellu' ghi' ta' marè, Bu'. Arèya, ma' bâjân panas engko' apidato nèng enna' ra kana'. Iyâ. Ghulâ. Aduh, la. Èngghi, èngghi. Napa pon ghulâ? Lajân panas pas tadâ' kipas polè, ya Allah. Pas èsaot sebelum marè acaca, jân panas pèkkèr ghulâ bân atè. Anapa empèyan 1,5 juta? Tanto obâng ta' ghâmpang. Obâng malarat, bâdâ Jakartaan, bâdâ sè ajhuwâl jhâghung, bâdâ sè otangan. Pasra èlang kaangghuy mellè jhârân, kaangghuy nyèwa jhârân. Sè ka'dinto mungkin sajjhâm, 2 jhâm. Ponapa? Untuk ana'. Ana'na sèra? Ana'na dhibi'. Ta' kèra mon ana'na tatangghâ empèyan pas bângal majâr 1,5 juta. Sampè' kiamat, mon ana'na tatangghâ entar 1,5 juta, 1.500 empèyan pagghun cerrè' ka ana'na tatangghâ. Kèng mon ana'na dhibi', 1,5 juta, 2 juta, 3 juta, sanggup kaangghuy nyarèyaghi sopajâ ana' dhibi' ka'dinto, lerres ghi, Bu'? Bu', lerres, Bu'? Sè penting ana' bhunga. Aponapa? Karna bhungana ana', bhungana abâ'. Karna sossana ana', sossana orèng, mon orèng ta' andi' ana', kèra-kèra bhâjheng alako napa bhunten? Bhunten, bâdâ orèng compo' ana'na matè, sè asalla bhâjheng alako, ta' patè bhâjheng alako. Ghulâ atanya, "Anapa empèyan nomen ta' bhâjheng alako?" "Ghâbây apa ghulâ, Kè, abhâjheng lako? Jhâ' ghulâ sè penting ngakan ngènom tèdung, ngakan ngènom tèdung pon cokop." Akhirnya ponapa? Ngadopsi ana', ngala' ana', sopajâ semangat hidup, semangat kaangghuy alako. Dhâddhi, mon urusan ana', hidup matè orèng seppo ka'dinto dicurahkan sopajâ ana' ka'dinto bhunga. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ponapa yang diharapkan dari anak? Bu'. Nyaot, Bu'. Bu'. Halo. Adhu, la capo' jhârân paèsep kabbhi, ya Allah. Pak. Ah, mon bapa' tang kanca. Eh, jhân coba ti. Bu'. Oi, oi, ghulâ kèyaè, Bu'. Sia. Bu'. Ah, èngghi bânnè. Bânnè oi, Bu'. Ola. Jhân panas ghulâ nèka. Ma' ta' seddheng acara makanto nèka ghulâ. Aponapa yang diharapkan dari anak? Torè, empèyan pernah mèkkèr? Anapa empèyan ma' pas terro andi' ana'? Napa torè tojjhuwânna? Mon bâdâ. Mon bâdâ. Nah, nèka ca'èpon, ca'èpon èbhu nèka ghi' bhuru. Arapa ma' terro andi' ana', marè dhila seppo bâdâ sè arabât. Pertanyaan dân kaulâ, apakah semua anak yang sudah kita rawat besar, sukses, arabât orèng seppona? Belum tentu. Bânnya' ana' nyambelli orèng seppona. Ta' ngèdhing berita empèyan? Teppa'an eppa'an bân embu'en nyongngo' TV, ana'an ka dâpor, ngala' cakong, pas eppa'an ègelgel bân ana'an. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ berita ana' pon rajâ akhirnya atokar bân embu'en gara-gara embu'en ngala' sakèjhâng ghedhâng dâri tegghâlla ana'an, pa-ana'an nuntut embu'en ka pengadilan saèngghâna embu'en èokom 3 bulân. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ana' ghi' kènè' èpanompa' jhârân, rajâ èpasakola, rajâ polè èpakuliah, rajâ polè èpakabin, sampè' tompes pèssèna orèng seppona, ana'an sukses, 5 taon ta' lè-molè sakalè. Bâdâ tadâ'? Bâdâ, jhâ' ghulâ nèka kasè catet, bâdâ mon tadâ' ta' èkacarèta bân ghulâ. Torè pèkkèr, napa ongghuna panjhennengngan nèka ma' terro andi' ana', pas abillai segala usaha kaangghuy mabhunga ana', mon pada akhirnya ana' ka'dinto ta' pastè untuk abhâktè dâ' dân ghulâ sareng panjhennengngan? Mon èkèr-pèkkèr ghi, Bu, ghi, Pa', mon jhât onèng dâri samangkèn, akadhi Nabbhi Khidir kassa', onèng carètana Nabbhi Khidir, empèyan? Nabbhi Khidir nèka nangalè na'-kana' usia 7 taon. Nangalè ana' usia 7 taon. Kè'-lakè'. Bân Nabbhi Khidir èntarè pas èpatè'è. Patè'è, Pa'. Nèka bâdâ dâlem Al-Qur'an nèka. Ca'èpon Nabbhi Musa, "Nabbhi Khidir, anapa empèyan ma' matè'è ana' nèka? Ana' nèka ghi' ta' bâlik, ana' nèka ghi' ta' tamyiz, ana' nèka ghi' ta' andi' dhusa. Apa dosanya sehingga engkau tega membunuhnya?" Napa ca'èpon Nabbhi Khidir? "Musa, ana' rèya dhâggi' mon towa dhâddhi orèng kapèr. Mon dhâddhi orèng kapèr, eppa' bân embu'en sè muslim èpakapèr ghârâ-ghârâ ana' rèya. Dhâddhi marè ana' rèya ta' calaka dhâddhi orèng kapèr, eppa' bân embu'en jhughâ ta' calaka, bân ko' èpatè'è sebelum dia menjadi orang dewasa." Bagus ta' bagus? Jawab, bagus ta' bagus? Siya, mon nèka, Ibu. Bagus. Mon onèng jhâ' ana' ka'dinto suatu saat akan menjadi orèng jhubâ'. Kèng mon ta' onèng ampon, Bu. Mon ta' onèng ampon, Pa'. Dhâggi' misalnya sampèyan nangalè ana' sampèyan omor 7 taon, la masola. Sango bânnya' èkala', asakola ta' asakola, pas ngoca' sampèyan, "Arèya katon dhila towa dhâddhi orèng kapèr, yâ. Arèya mon dhâddhi orèng kapèr, engko' bân binè dhâddhi kapèr kèya. Lu' bân ko' èpatè'ana." Ampon, sampèyan bânnè Nabbhi Khidir. Sampèyan Khidir. Jhâ' dir-mahidir mon bânnè Nabbhi Khidir. Dhâddhi, paramilana ongghuna, dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto harus betul-betul tahu ponapa tojjhuwân panjhennengngan ka'dinto ngaghungè, jawab, Bu, ngaghungè, korang ranyèng, ngaghungè ana'. Sè partama, terro dhingngaghi. Nah, ka'dinto. Ca'èpon Nabbhi, "Akrimu auladakum." Hormati, perhatikan, agungkan anakmu. "Fa inna man akrama auladahu akramahullahu fil jannah." Karna sapa orèng sè amolja'aghi ana'an, maka Allah akan memuliakan orang tua itu. Empèyan nèka selama andi' ana' amolja'aghi napa bhunten? Pajawab, jawab, pajellas. Bu, dhâggi' kaulâ tanya ka Bapa'. Bu, panjhennengngan ka'dinto selama andi' ana', selama andi' pottra, panjhennengngan pottrana saponapa? Bu, tello'an èngghi. Selama ngaghungè pottra, kèra-kèra pernah apa ngrasa, bhunten, pernah memuliakan pottrana panjhennengngan? Merawatnya. Ustadzah kan. Panjhennengngan ustadzah èngghi. Jawabannya luar biasa. Panjhennengngan, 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 panjhennengngan. Torè, marè jân panas ghulâ. Panjhennengngan ngaghungè pottra saponapa, Bu? La lèma'. Satengnga jhina, pon. Ongghuwân, ghi, Bu? Èngghi. Selama ngaghungè pottra, bâ' pernaa panjhennengngan apa ngrasa amoljâ'aghi pottrana? Èngghi, alhamdulillah. Katon dâri jawaban korang meyakinkan, Bu. Ponapa tandhâ jhâ' orèng seppo ka'dinto memuliakan pottrana? Sè partama, orèng seppo sè amoljâ'aghi pottrana èngghi ka'dinto memuliakan fisik ana'na. Tao fisik ghi, bhâdhân. Mon bâdâ ana' ta' pernah èsoroy, kotombhina sampè' dhâddhi saobu', kotona sampè' bânnya', anyama aterna' koto, tandhâ jhâ' orèng seppo tidak memuliakan bhâdhânna ana'. Kèng mon ngabâs samangkèn ghulâ ghi, sadhâjâ memuliakan ana'. Sobung ana' sè jhubâ' ghântheng kabbhi, ta' onèng lagghuna. Mon samangkèn nèka bâdâ sè aodhengngan ghântheng, bâdâ sè angghuy salèmpang nèka wisuda ka'dinto. Ka'dinto tandhâ memuliakan ana'. Dhâddhi, èbhu, bapa' sè omes ka fisikka ana', ka bhâdhânna ana', ka'dinto berarti amoljâ'aghi ana'. Ana' bhâkal amoljâ'aghi bhâdhânna dhibi'. Aponapa? Karena ana' ta' onèng memuliakan badannya sendiri, maka perlu diajari oleh orèng seppona. Terutama manabi bapa' èbhu andi' ana' binè' sè usia 5 taon, 6 taon, 7 taon, ka'dinto perlu memberitahu. Ponapa? Manabi mandi'i ana'an, nèka sampèyan ngoca' ka ana' binè'en, "Na', Na', arèya bhâdhânna bâ'ân bhâdhân sè molja. Jhâ' sampè' orèng laèn negghu' bhâdhânna bâ'ân, kecuali èbhu." Ngèdhing, Bu? Sènga', Na', ta' ollè orèng nyèddhing bhâdhânna bâ'ân, kecuali èbhu. Aponapa? Karena samangkèn kejahatan yang berkaitan kalabân kejahatan seksual ada di mana-mana. Saporana èngghi bâdâ ghuru ternyata nyèddhing ka bhâdhânna siswina, siswina neng-enneng. Siswinya diam. Aponapa? Karena ta' onèng ka èlmona jhâ' bhâdhânna molja, ta' ollè nyèddhing ka bhâdhânna kecuali ibunya. Kan bâdâ Jakarta, ri'-bâri'in. Sekolah bertaraf internasional. Bân bulân SPP-na 5 sampè' 10 juta atau langkong atau lebbi. Sabulân SPP-na bisa jutaan rupiah. Nèka pon sakola bertaraf internasional, sakolana ghântheng, ghuruna ghântheng. Kèng ternyata ponapa? Oknum-oknum guru dan pegawainya justru sè majhubâ' sakolaan bertaraf internasional ka'dinto. Pelecehan, Bu. Onèng pelecehan, ghi? Ponapa? La nyala ka siswina. Siswina neng-enneng, karena ta' onèng jhâ' sè ollè nyèddhing bhâdhânna hanya ibunya. Makanya ketika èseddhing bân ghuru lakè', neng-enneng. Èseddhing pèpèna, neng-enneng. Èseddhing bâuna, neng-enneng. Èseddhing tanangnga, sampè' diraba semuanya, neng-enneng. Aponapa? Ta' onèng ka èlmona jhâ' abâ'ân molja, ta' ollè bâdâ orèng nyèddhing kecuali hanya ibunya. Mangkana panjhennengngan mon andi' pottra binè', pottra binè', maso' ka TK, maso' ka RA, napa polè MI bân SD. Nèka berri paonèngan, jhâ' bhâdhânna molja, tidak boleh ada yang menyentuh badannya kecuali hanya ibunya. Nèka yang sering gagal. Aponapa? Karena bânnya' ebhu ta' onèng, ghun pèkkèranna ebhu ponapa? Sè pentèng ana' asakola, sè pentèng ana' ngakan ngènom, sè pentèng ana' bâdâ sangona, uwis mangkat. Saèngghâ ana' pèkkèranna ka'dinto kosong dâri èlmo kadhi ponapa amoljâ'aghi abâ' andi'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ka'dinto cara memuliakan ana'. Bâdâ è ka'dinto pa'-bapa', bu'-ebhu' sè ampon ngajhâri ka ana'an jhâ' bâdânna molja, ta' ollè tegghu' bân sembarang orèng. Bâdâ ghi? Biyasana nèng sakola'an-sakola'an ampon diajarkan ka'dinto. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sè nomer dua, Bu, Pak. Assalamualaikum, Pak. Tèghel, Pak, panas padâ panas. Bu, tèghel, Bu, panas padâ panas. Sè panas, Bu, nyorodhân, Bu. Nyorodhân, Bu, tèghel. Marè ta' tersiksa ngèdhing pangajiân, Bu. Dhâggi' pangajiânna nyaman karena panas, pas ngoca' pangajiân ta' nyaman gara-gara panas. Fitnah nèka, Bu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sè nomer dua, mon ana' ghi' ta' dâpa' omor 10 taon, jhâ' pernah tobi', jhâ' pernah mokol. Mon ngabâs dâri mowa, katon bengngèsan kabbhi nèka. Adâ' tegghuna pokang, adâ' tegghuna kopèng. Mon ana' sebelum usia 10 taon, pas èpokol, pas ètobi', nèka ana' peggel ka eppa' bân ka embu' sè mokol. Nomer dua, eppa' bân embu' sè mokol ana' sebelum usia 10 taon, sanaossa ana' ka'dinto cengkal, melanggar peraturan, ka'dinto saongghuna ampon nyalèndhâ, ampon menyalahi ajaran Islam. È dâlem Islam nèka, ana' ollè pokol saellana usia 10 taon. Mon 9 taon, ta' ollè. 8 taon, napa polè. 7 taon ka bâbâ, nèka bahaya mon ana' èpokol bâdânna, karna setiap kali cubitan bâdâ è bâdânna ana', bâdân aparasa sakè', langsung jiwa ana' ka'dinto sakè' dâ' ka orèng sè nyakè'è bâdânna. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto adhâbu, "Muru auladakum bis-shalah wa hum sab'a sinin." Parènta ana'an untuk abhâjâng mon omor 7 taon. "Wadribuhum 'alaiha wa hum 10 sinin." Bân pokol mon la omor 10 taon, ta' abhâjâng. Dhâddhi ponapa? Eppa' bân embu' ollè nobi', ollè ngopèt, ollè mokol, mon ana' berusia 10 taon. Tekka ollè mokol, bânnè pas ngala' thong-penthong, Bu. Bânnè pas ngala' sakajâna, Pak. Èpokol, èpapotong, adhu, bahaya. Sè èkoca' èpokol ponapa? Peringatan, jhâ' ana' ka'dinto ampon keterlaluan. Bu, ghulâ serrèng nangalè kasus ebhu nobi' ana'an karna ana'an ta' dhuli pancas ngajhi Iqra. Bâdâ kanto ghi? Bâdâ napa bânnya'? Bânnya' napa bânnya' banget? Bânnya' banget, ko. Laèn dâri mowa. Ghulâ kasus nèka, bâdâ ebhu ngancaè ana'an sekitar usia 5 taon. Ana'an binè'. Jhâ' ta' patè pancas ngajhi Iqra. Sè malaè ustadzah, sè ngancaè embu'un. Mara baca Iqra duwâ'. Baca. Can ustadzah, wa ma, ulangi. Wa, wa. Kan ta' onèng nèka. Wa, wa, wa. Ètobi' bân embu'un. Ma, wa ma. Wa ma. Ngetter nèka, pon. Wa ma. Ulang polè. Wa, wa. Karna ebhu'un carmet, tobi'ân ka'dinto èpakajâ, Pak. Bânnè ghun pèra' ètekket, pas èpènter, Pak. Wa, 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 ma, nangis, Pak, Bu. Dholim ta' dholim? Jahat ta' jahat? Ta' ollè. Wuh, ta' dhuli pènter dhâggi', Kè, mon ta' èkerrassè ana'. Pangomoman, manabi ana' usia 1 sampè' 7 taon, nèka bânnè bâjâna kaangghuy dhâddhi ana' pènter. Èolanga polè. Mon ana' ghi' usia 0 sampai 7 taon, nèka bânnè bâjâna dhâddhi ana' pènter. Anapa? Karna otegghâ ana' sebelum usia 7 taon, nèka bânnè otek mèkkèr. Mangkana neng è RA, neng è TK, nèka sobung pangajhârân-pangajhârân pèkkèran sè bâdâ pangajhârân-pangajhârân yang menyenangkan. Baru kelas 1 SD bâdâ pangajhârân pèkkèran, sobung pangajhârân menyenangkan. Napa sè èkoca' pangajhârân menyenangkan? Anyanyi. Marè anyanyi, acarèta. Marè acarèta, aghulur, amaèn. Lerres ghi, Ustazah? Neng è RA sobung, 3 kalè 5, 15. Berrâ' otegghâ ana'. Aponapa? Bânnè bâjâna. Padâ bân empèyan namen jhâghung samangkèn, pas mènggu dâteng kabhuru èpolonga. Mon empèyan namen jhâghung samangkèn, mènggu dâteng, kèra-kèra abuwâ ta' abuwâ? Ta' abuwâ, anapa? Bânnè bâjâna abuwâ, ghânèka bâjâna nyolbu', bâjâna tombu. Na'-kana' mon usia 0 sampè' 7 taon, nèka bâjâna tombu, bânnè bâjâna pènter. Kaulâ tang binè kepala RA. Bu, tang binè kepala, aduh, ma' ta' kompak, pon. Bu, tang binè kepala, kaulâ ngoca', coba neng è RA, Iqra'-Iqra' jârèya apa tadâ'? Boh, èghântè aponapa? La ghântè sè laèn. Ghântè apa? Sè penting anyanyi, bânnè bâjâna, otegghâ ana' ta' mampu, rosak. Perlu diketahui, tang ana' samangkèn omor 5 taon. Sè nomer tello'. Sè nomer èttong ampon mondhuk. Ghulâ andi' prinsip, mon tang ana' ghi' neng RA, jhâ' ta' èajhârâna tong-bitongan, ta' èajhârâna ca-maca. Sobung. Aponapa? Waktu menyenangkan bagi anak jangan sampai hilang karena beban yang bukan bâjâna untuk anak. Tang ana' akadhi ka'dinto nèka. Kamma ghi? Ka'dinto nèka. Ta' asakola, Bu. Dhilâ ghulâ ngoca', "Bhing, ma' ta' asakola arapa?" "Ta' serru." "Bâ'ân pas amaèna apa?" "Amaèna abu." Èngghi pon ana'na kepala sekolah ghi, ghi tèghâl, ta' napa. Èdina bân ghulâ, anapa? Nèka, Bu. Bâbâjâ. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mon empèyan ta' parcajâ, buktèyaghi. Empèyan paksa ana'an sè ghi' TK, panoro' les maca Iqra. Yang siang Iqra, lem-malem ghu-lagghu, omor 7 taon, pas ngallè ka Qur'an rajâ. Èpaksa bân empèyan. Pas congngo' kellas 4. Mon ta' macet, jhâ' ngoca' ghulâ. Mon ta' lesso asakola, jhâ' ngoca' ghulâ. Mon ta' tompol otegghâ, jhâ' ngoca' ghulâ. Aponapa? Karna bâdâ buktèna sè ghulâ onèng dhibi'. Ghi' TKA. Wuh, santa', Bu. Iqra' 4. Ngallè ka B, Iqra' 5, Iqra' 6. Iqra' 6 maso' ka SD, pas cekka', Bu. Cekka', ta' patè kenceng ngajhi, ta' patè kenceng asakola, pas ngajhi ka'dinto ta' lancar seperti sebelumnya. Aponapa? Èpaksa kaangghuy mèkkèr sebelum masanya. Mangkana ghulâ mon ru-ghuru RA, ru-ghuru TK bagus. Bâdâ èlmona kèng dengan lagu-lagu. Conto, Malaèkat bâdâ sanapa, Bu? 20? Ustadzah ta' langkong jhâ' ajâwâb. Nabbhi bâdâ saponapa, Bu? Saghâmè', pènter berarti. Lo, lo, tanya'aghina bân kaulâ. Naraka bâdâ sanapa, Bu? Hah? Bâdâ sèttong. Neng è RA, congo'. Malaèkat bâdâ 10. Nèka bânnè pas ètolès, apalagi malaèkat bâdâ 10, sèttong malaèkat Jibril, apalagi, bhunten, anyanyi, "10 malaikat Allah, orang Islam wajib percaya." Jibril, Wahyu, Mikail. Mara, mara. Sè hafal, na'-kana', ana, TK, TK. Ya, ya. Bhindhârâ, Cong. Aduh, khoso' tongnga. Mèkkèr malaèkat cè' khoso'an. Mara. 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 Sè tao nyanyi malaèkat, èbèrri'na pèssè bân ko'. Mara. Ghântèyan nompa' jhârân, mara dânna', mara. 10 malaikat, sèra, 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 sè onèng. Adâ', adâ'. Mon tadâ' ana'na embu'en ta' arapa maju kadâ'. 10. Nèka lagu sadhâjâ nèka. Aponapa? Karna RA ka'dinto bâjâna amaèn, bâjâna anyanyi, bâjâna aghâjâ'. Misalla, kaluwarga Rasulullah. Nèka èlaguwaghi manabi neng TK. Abdullah nama ayahnya, Aminah ndanya, Abu Thalib. Nèka. Terros? Terros? Khadijah, Fatimah, semua bernasab mulia dari Quraisy. Tekka' bânnè ana' mon urusan lagu pagghun lebur kabbhi. Aponapa? Menyenangkan hati, terutama untuk na'-kana'. Dhâddhi, Bu, molaè lagghu ambu. Dhigghâl jhâ' sampè' andi' pèkkèran tang ana' harus pènter. Iqra' 5, mon la kellas B, ta' osa. Aponapa? Bânnè bâjâna. Tao ta' tao la ca'an, sè pentèng ana' bhunga sakola. Paham ènggi? Dhâddhi urusan pèkkèran, otak pènter, dhâggi' mon dâlâ ka SD. Mon RA, sè pentèng ana' bhunga. Eh, Cong, sakola, Cong. Sangona bâdâ? Tadâ', Pa'. Mellè apa bâ'na? Pentol. Yâ, berri' 10.000. Pentol. Korang sosis? Yâ, tambâi 5.000. Mangkat. Mangkat, dâpa' sakola'an, aghulur, akèkèt, anyanyi. Woh, ta' osa. Bhâghus ghânèka. Anapa? Sè pentèng ana' bhunga. Akèkèt artèna aghâjâ', Bu. Mon salèng torkop ta' ollè. Ngartè ghi, Bu? Ta' ollè bâdâ dhing-bhândhingan, "Cong, ma' bâ'na Iqra' tong, Cong. Padahal bâ'na la sakola neng è TK Muslimat 3 sataon. Wa' kancana bâ'na sataon Iqra' 6. Ma' bhudhu bâ'na, Cong. Empèyan sè bhudhu." Bânnè ana'an. Anapa? Karna ana' bânnè bâjâna kaangghuy pènter, tapè bâjâna kaangghuy amaèn. Paham ènggi? Nèka cara menghormati ana', memuliakan ana'. Mon sampèyan nobi ana' karna ana' ta' dhuli pènter, maka ana' bâji' ka empèyan. Mon empèyan nobi tello kalè, maka neng atèna ana' bâdâ tello' bâji' ka empèyan. Mon salama 2 taon ana' asakola neng Muslimat 3, empèyan nobi 10 kalè, neng atèna ana' bâji' 10 kalè ka empèyan. Pas bârâmma nasibbhâ abâ', mon ana' yang disayangi dan diandalkan pas bâji' ka abâ'. Samangkèn ana'na empèyan bâji' ka empèyan, ta' bângal norkop empèyan, ta' bângal alabân empèyan, karna ghi' kènè'. Tidak punya kekuasaan, tidak punya kekuatan. Kèng mon dhâggi' pas rajâ, sukses, andi' atè bâji' ka empèyan, pas congngo'. Minimal ta' kenceng apolong bân empèyan. Nomer duwâ', mon jhubât pagghun bâji' neng atè, gara-gara sampèyan tanamkan ketika masih RA, bisa-bisa males ka empèyan. Empèyan matè nèka ta' nangès. Empèyan èkobhurraghi nèka ta' nangès. Empèyan bâdâ kobhurânna 3 taon ta' kèra èntarè sampè' èlang paèsanna. Aponapa? Karna empèyan orèng towa, bhender orèng towa kèng èkabâji'i sareng ana'. Terro èkabâji'in sareng ana'? Terro napa terro? Naudzubillah min. Dhâddhi molaè lagghu ampon, jhâ' bi'-nobi' ka ana'. Mon peggel kè, dhigghâl nobi' ka lakèna. Marè sè lakè' pas nobi' kèya. Akhirnya salèng tobi', salèng tobi', salèng tobi', pas andi' ana' polè. Kan pas nyaman. Sènga', nèka penting. Ponapa? Pesan Rasulullah, "Akrimu auladakum." Dengan cara apa? Jhâ' mokol ana', jhâ' nobi' ana', semeller apapun dia sebelum berusia 10 taon. Mon cè' carmeddhâ empèyan, Bu, sediakan alat kaangghuy melampiaskan emosina empèyan. Ponapa? Bhântal ghântong. Empèyan peggel ka ana'an, tobi' bhântal ghânèka. Ghi' peggel bâdâ, tinju bhântal ghânèka, Bu. Dhuwâs ta' anapa. Anapa? Bhântal. Ta' kèra peggel ka empèyan, rosak bisa mellè polè. Kèng mon ana'an empèyan rosak, mellèya ka emma empèyan. Bhender ta' bhender? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ghânèka, Bu. Jhâ' sampè' mokol ana', nyakè'è bhâdhân ana' dengan alasan apapun. Nomer duwâ', ana' mon ghi' ta' usia 7 taon, jhâ' sampè' arep pènterra, tapè arep bhâghussa. Nèka intina. Arep bhâghus. Dhâddhi empèyan, Bu. Bu. Halo. Adhu, lapar ghi, Bu. Katondhu ghi. Oh, kabhuru, ya Allah. Antos living, ya, antos lo, ya. Dina, tèdung, Buing. Ya, tèdung na' ta' arapa. Tèdung na' ta' arapa. Èngghi. Mon na'-kana' lebur, Bu. Tekka' tèdung, teppa'an bâdâ pangajiân kassa', tèdung aghentang, lebur. Apa napa? Ana'. Al-malu wal banuna zinatul hayah. Ana' nèka hiasan dunia. Akadhi kassa', dung-tèdungan, saè. Apa napa? Ana'. Coba eppa'an ana'. Pas ta' ghentangan nga' kassa'. Èkotep bân ghulâ. Dhâri akowa nèka. Ana', apa napa? Lebur ana' nèka. Nèka. Tèdungan nèka lebur. Coba empèyan tèdung sambi ajail. Sèra ngabâsa. Zinatul hayah. Nèka, na'-kana' nèka. Saè nèka. Jur-ngonjur. Jhâ' lang-lang. Apa napa? Kehidupan na'-kana'. Cangkolang kè, dhigghâl ta' napa, nyaman na'-kana', ocol, sè penting ta' la-nyala. Sè penting ta' la-nyala. Kèng empèyan jhâ' nèndhâng nga' ghânèka, Bu. Ghi' mateppa' korsè, pas maghentang empèyan, ta' onèng. Nèka na'-kana', zinatul hayah. Coba, polè na'-kana', na'-kana', pas ojhân, na'-kana' kassa', ojhân kana'. Lakè' binè' napa? Pas èbukka' kalambhina, Bu. Èbukka' lebbârrâ, pas mandi, lebur, mon èfoto kassa' lebur. Coba embu'na na'. Ojhân, ayu mandi, pas abhângkang, jhâ' foto, Bu. Kobong fotona. Apa napa? Bânnya' virussa kassa'. Viral, viral bân virus ghânèka. Na'-kana' lebur ghi. Coba na'-kana' mon jâgâ tèdung. Èsèyom, tekka' bân na' jâilâ. Ro'om, kobâsa, èkoloskos. Coba eppa'an ana' jâgâ tèdung. Bâdâ semaput, Bu. Èngghi kalènger, can, kakorangan oksigen kassa'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pon. Ghânèka cara menghormati ana'. Sè nomer tello'. Oh, èngghi. Èngghi. Sè nomer tello', sè terakhir nèka. Terakhir ghi. Empèyan cinta napa bhunten ka ana'an? Cinta. Tegghu' ghi, cinta. Ongghuwân. Pak, Pak, panjhennengngan cinta napa bhunten ka pottrana, Pak? Cinta, tegghu'. Nomer dua, pertanyaanna. Pottrana empèyan cinta napa bhunten ka panjhennengngan? Ta' onèng, empèyan. Ta' onèng. Ta' onèng, ten. Lah, bagaimana cara agar ana' nèka onèng jhâ' abâ' cinta ka ana'? Ghulâ alako, kè. Ollèna lako mon ghulâ èpanyèwa jhârân tandhâ cinta. Lah, pertanyaanna, ana' ka'dinto ngartè bhunten jhâ' sèwa'anna panjhennengngan dâ' ka jhârân ka'dinto bentuk cintana panjhennengngan dâ' ka ana'? Belum tentu. Mangkana bâdâ bahasa cinta. Bâdâ bahasa cinta. Kanèka pon sè terakhir, ghulâ aberri'â rahasia lima bahasa cinta sè ta' bânnya' orèng onèng. Dhâddhi, mon empèyan menggunakan lima bahasa cinta, pastikan ana'na panjhennengngan nèka onèng jhâ' panjhennengngan cinta ka ana' ka'dissa'. Sè partama, pabânnya' mojhi, pasakonè' ghighiri. Ulanga polè. Sè partama, pabânnya' mojhi, pasakonè' ghighiri. Sè biyasa, bânnya' aghighiri, sakonè' mojhi. Karna napa? Ana' nèka alemman lebur èyalem. Ma' tang reppot nilai ya rendha, ma' empa'. Bhâghus, Cong. Bhâghus, jârèya. Sè pentèng bâ'na semangat asakola. Senneng ta' senneng? Ma' engko' ta' ongghâ ka panggung ghellâ', ma' ta' ollè hadiah, ta' ollè trofi. Bhâghus bâ'na, Corong. Ta' marèpot engko'. Engko' nyaman ko' roko'an neng è bâbâ. Ta' ampon ta' attas panggung. Aro sè laèn ra attas panggung marèpot orèng seppona ra, Cong. Bâ'na bhâghus. Sè pentèng bâ'na asakola. Senneng ta' senneng? Senneng. Ma' tang kalambhi rèya kotor, ma' engko' amèn cellot neng è sakola'an. Tennang, sè pentèng bâ'na sehat, Cong. Ghumra kalambhi ada So Klin Power. Ha, nèka iklan nèka. Artèna ponapa? Mabânnya' masenneng ana', masakonè' masaleko bahasa cinta. Mon sampèyan bânnya' masenneng ana', pastè ana' ka'dinto bhâkal cinta dâ' panjhennengngan. Nomer dua, dingngaghi, mabânnya' pellu' ana' bân mencium ana'. Terutama pa'-bapa', pa'-bapa' rajâ gengsi, pa'-bapa' sering sibuk, saèngghâna jhârâng kaangghuy nyèyom ana'. Ana' nèka 1 sampè' 7 taon bisa èsèyom bân endâ' èsèyom. Mon la 1, 7 taon ta' pernah èsèyom, usia 8 taon pas sèyom, ta' kèra endâ'. Anapa? Nganggep embu' rèya orèng laèn. Pa'-bapa' bâdâ sè nyèyom ana'? Nyèyom ana' napa nyèyom embu'na ana'? Padâ bisa, alhamdulillah. Bânnya' orèng seppo kasta, saellana ana' dibâsa, lebur abâsana, pas terro akraba bân ana', terro nyèyoma bân ana', pas ana' ngos-malèngos, ta' endâ' èghellu', ta' endâ' èsèyom. Anapa? Nganggep eppa' bân ana' nèka orèng la, pong-pong ana' ghi' nga' nèka. Nèka. Anyanyi sambi. Oh, kan? Tennang ana' nèka. Pottrana Pak Diman, ghi. Ah, bâdâ Pak Diman tennang, berarti Pak Diman sering nyèyom ana'na nèka. Nah. Dhâddhi pong-pong ana' ghi' kana', pabânnya' nyèyom, pabânnya' Sè terakhir, Bu. Sè terakhir, tanda jhâ' abâ' cinta dengan menggunakan bahasa cinta ponapa? Sediakan waktu, tekka' 5 mennit, 10 mennit, ngancaè ana'. Ghulâ sibuk alako, Kè, ta' sempat ngancaè ana'. Terros empèyan mon ta' sempat ngancaè ana', ghâbây napa empèyan aghâbây ana'? Mon ghumpiran aghâbây ana' orèng kenceng kabbhi. Tekka' aghâbây bân malem pagghun kenceng. Bân malem bân lagghu pagghun, ghu-lagghu yang sèyang pagghun, urusan aghâbây jhâ' tanya'aghi, sè malarat urusan ngancaè. Jhâ' ghâbây alasan sibuk alako kaangghuy ngancaè ana', ta' ngancaè ana'. 10 mennit. Mara, Na', bâ'na amaèn apa? Bu, engko' amaèn wal-juwâlân, amaèn wal-juwâlân. Nèka cekka' ka ana', jhâ' èbhu ngancaè abâ' nalèkana abâ' bhuto kan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Empèyan onèng Rasulullah, Bu? Sèra Rasulullah, Nabi Muhammad orèng palèng moljâna orèng. Nèka biyasa amaèn pè-sapèyan sareng kompoyya Hasan sareng Husain, Bu. Dhâddhi Rasulullah arangka', Hasan sareng Husain nongko' ka Rasulullah, Rasulullah dhâddhi rèn-jhârânan. Aponapa? Ca'èpon Rasulullah, mon andi' ana' kènè', orèng seppo harus dhâddhi ana' kènè'. Mon sampèyan ta' pernah ngancaè ana'na è bâkto kènè', maka jhâ' arep dhilâ ana' dibâsa empèyan seppo, ana' kenceng kaangghuy ngancaè sampèyan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bisa dipahami, ghi, Bu? Bisa dipahami, ghi, Pak? Terakhir, dhân ghulâ bhâkal menyimpulkan, sè partama, tandhâ jhâ' abâ' amoljâ'aghi ana', sènga' jhâ' sampè' tobi' otabâ pokol ana' sebelum usia 10, jhâ' sampè' ngarep ana' pènter sebelum ana' usia, ta' ollè, hokomma haram. Dhusa, ta' ollè. Nomer dua, marè empèyan èkaonèngè sareng ana' jhâ' empèyan cinta ka ana'. Partama, pabânnya' mojhi, korangè ghighi. Nomer dua, pabânnya' jiyum, nyèyom, bân mamello'a. Nomer tello', sediakan bâkto kaangghuy amaèn sareng. Saka'dinto malar mandhâr amanfaata, malar mandhâr bisa diamalkan, malar mandhâr sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto, pottrana èpadhâddhi pottra sè soleh tor solehah, malar mandhâr otangnga kaangghuy nyèwa jhârân èpapona sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân obâng sè èpanyèwa jhârân, terop bân laèn-laèn ka'dinto èghântè'è kalabân ghântè sè langkong. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng adu'a reng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Nyo'on sapora manabi bâdâ kakorangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.